Gender aspektleri lääzım seçim proţesindä dooru konuda gösterilsin, bakmayarak stereotiplara. Devletin seçim kodeksindä belli politika partiyalardan adamnarın hem karıların sayısı, nışannadı istoriya doktoru, doţent, Devlet merkez seçim komissiyasının üüretim merkezin azası Arina Krajdan. Когда выдвигаются кандидаты или списки кандидатов. Açan belli ediler Moldova devletin parlamentinä seçimnerin kandidatları hem onnarın listeleri, mutlaka onnarın arasında 40 proţenti ya karı, ya da adam olsun. Bölä olacek kolaylık, hepsi pay alsın seçimnerdä. И есть правила размещения в списке. Kanuna görä, vatandaşların herbir kategoriyasına seçim proţesindä bir türlü hakları vermää lääzım. Hem karılar, hem dä adamnar bir uurda lääzım öndercilik etsinnär. Kabledilmiş kanunnar verer kolaylık bir uurda karılara hem adamnara, bakmayarak yaşlara, pay almaa kararların kabledilmesindä. У нас в Молдове есть хорошие практики, как Moldovada ii örneklär var. Onnarın hatırınnan bizim parlamenttä karı da var. Var kolayımız gençleri dä parlamenttä katmaa. Erli uurda gender aspektindä türlü stereotiplär var. Onuştan da engel ederlär gençlerä. Те категории людей, которые мало представлены. Seminarın pay alannarı tanıştılar gender aspektlerinnän seçim proţesindä. Я считаю, что такие семинары необходимо проводить. Sayêrım ki, bölä seminarlar lääzım geçirilsinnär. İnsanda az bilgi bu uurda var. Bilsinnär kendi haklarını hem karılar, hem dä adamnar. Az bilmää, ama lääzım bilmää onnarı kullanmaa da. Пользоваться своими возможностями. Seminar Birleşik Halkların Kurumun yardımınnan hem Şveţiya para yardımınnan geçiriler. Seminarın süresindä praktik zanaatlar da geçirildi. Marina Topal, Maya Sadoviç, Sergey Georgiev, Mariya Kasaku, GRT Haberlär.